Ado nampak nan cubadak den tu. Di ma? Muko tu. Cubadak? Iyo. Ndak takana, ndak bakana lah. Cubadak tinggi lah, tinggi. Ado itu pokal lah tinggi rumah. Tabang ado kan. Malah lambat mungkin. Iyolah. Tabang ado kan. Ambo mancari karajo jo di Pekanbaru, karajo. Mancari karajo, karajo. Suai ambo karajo, model ambo. Karajo Pekanbaru. Indak, ya. Bos mancari karajo lah. Manga manuang, ko lah saminggu, manuang kin manuang ka mai makan. Lalok makan, lalok makan, lalok ko bagapuak badan dia. Indak, pitih Pekanbaru, pitih Malaysia tu banyak je lah dah. Cuma ka cari karajo, rencana ko ado lowongan deh. Ado lowongan nak. Ado mangamba deh, mangamba balak, main pohon jawi. Haji ko kan banyak urang anu, kurban. Ado jawi ko main pohon. Itan lai banyak ni ko? Lai banyak. Yo. Banyak, indak. Urang sakolah. Urang sakolah ni lai. Ado si anu urang, anu, urang Bungo Tanjuang, Ali Munar, namo jo. Cuma nan buek baju Melayu di Pekanbaru. Tahu jo? Munar. Di ma tingga? Di Panam ni tingga jo. Daerah Panam ni. Tahu jo? Ndak tahu. Melayu Korea ka Malaysia? Iyo, Korea Malaysia. Ndak tahu. Kalau di kampuang ado si Abai namo e. Banyak lah buek tu. Ambo lah bautang banyak. Den. Kurang jalan, kurang sajo jalan datang. Ndak model dulu lah, agak kurang saketek. Cado urang model tu. Ndak banyak model dulu. Dulu kan amuah abih kan. Kini saparo jalan lai. Iyo tu, apo modal awak, upayai je, baa caro e. Sia nan lah tamaik anak jo ni ko? Si Ami tu lah tamaik. Si Azmi, kito tahu kini tamaik. SMA. Iyo, SMK, yo. SMK. Nah, kuliah cek ni. Kuliah lo, yo? Nan nomor duo lah tamaik, atau patang lah karajo ni. Oh, no. Dia karajo Bukittinggi. Dia ka baliak kan, tarik pulang, baranti. Karajo? Karajo di ayam chicken, di Besto tu. Oh. Model KFC tu, meh. Oh. Dari Bukittinggi, ado Pekanbaru, nan rami Bukittinggi, pe. Mangko pai ka Pasaman ai, pindah-pindah ni dia tu, biaso tu. Oh, cak. Pai ka Solok, pai Kumbuah, makan. Iyo, iyo. Iyo, Ji. Iyo, Jo. Kaduo kawan tibo. Iyo. Sadang manunggu di lua. Oh. Makan. Hah? Makan, Mak. Haji. Oh, buek bungo sadang lah. Bungo hias. Ini ado jua pupuak-pupuak lah, ado ndak? Ndak. Pupuak. Pupuak ndak ado daerah, cuma sakam ado. Sakam, bungo-bungo, bonsai, sagalo bungo ko lah. Sagalo bungo ko ado deh, anggur ge ado deh. Bibit anggur. Apo pupuak ransang buah kan? Oh, ndak ado. Kalau diagiah pupuak tu, babuah je aja. Babuah je. Tapi batang mumuak deh. Kalau diagiah pupuak tu. Iyo, pupuak buah tu lah. Capek buah, capek buah. Nyo panyubur mah, nak? Panyubur kan. Paransang buah. Iyo. Iyo, capek buah ini. Ado mangga sampiang rumah dulu, Pak Lolo Deno itu buah tadi je. Saluran aia, apo, kumuah-kumuah tu kan kuak deh. Nanti kumuah, nanti kuak deh. Meresap apo ya? Meresap. Dia siap. Sudah tanah siko ko dituka namo sado adiak-adiak. Namo kan namo ambo urang. Tanah ko namo ambo ko. Balakang ko, si Al, si Wan, si Dai. Tu baliak namo, pacah namo. Iyo, pacah namo. Lamo tu yang Ndak, nyo tanda tangan wak, paralu nyo ka kana dek wak. Mua lamo-lamo lah siap tanda tangan wak ko. Ah, baru di angkek wak ndak baliak. Barangko-barangko macam. Samo dengan RT. Oh, anu, batas padan ndak? Awak ka pai ka, anu, patang ni, samo mak ni. Ka lurah. Apo makanan adiak-adiak, Sa? Sa, Sa. Sa, Sa. Sa. Tengok adiak tu. Apa dia tu? Apa dia tu? Cepat, cepat keluarkan. Keluarkan cepat. Mulutnya tu keluarkan. Apo makanan tu? Ha. Payah dia anu tu. Ha, dah. Langsuang, nah, nah, mati lah deh. Langsuang aja ya. Langsuang lah video ni. Cerita lah, jadi daging, daging, ini, ini, main. Mana daging? Wah, tadi dikinci ke. Dikinci, oh, iya, udah daging. Ka Mantaro, dah lamo aja ndak. Itu namo tanyo an, ka Mantaro. Ka Mantaro tu kan, takana jo buah jambu tu babuah panjang, eh. Sia ado rumah tu, ado urang rumah tu. Tingga, tingga, eh, tingga. Sia namo sia? Di Lolong Gadih tu? Yo. Umur bara puluah tahun ni dulu mungkin, sejak. Oh, iyo. Ajo sandiri nak dulu mungkin, atau apo lagi ambo kan? Masalah nah, sudah tu. Acik kan kadang. Kini mah ndak ado urang dulu. Iyo. Sawah mana jadi nak dia? Ready deh. Bukan lah ka rantau sado. Dulu siapo sawah ni? Si Amer nak dia gini. Ini nyo lah Payakumbuah. Oh, Payakumbuah lah. Wah, kawinnya samo urang Payakumbuah. Ndak, nyo marantau lah. Marantau lah sinan. Di bawah ini Payakumbuah, mampalihara-palihara ayam potong lah. Oh, iyo, iyo. Gadang lah je ya. Rancak tu dan ayam potong rancak. Sakali panen, nyo mampalihara ayam urang. Ha. Manjago kandang lah tu? Iyo, manjago kandang. Rancak. Manjago kandang. Sakali panen tu, ya, juta pe duitnyo, panennyo sapo yang paling 2 bulan, 3 bulan. Iyo. Pokok tu, apo itu, dapek lo jua. Apo, eh? Cirik, eh. Cirik, eh. Oh, iyo, iyo. Cirik tu, bukan nak, apo, tu, iyo. Alih, anu tu kan dadak tu. Ha. Tu nak sekam-sekam tu kan. Iyo. Oh, itu jua tu, eh. Jua lah tu. Tu awaknyo tu ndak ado, iyo, kandang ambiak tu. Iyo. Yang punyo ayam. Punyo ayamnyo, ayam dia. Tong baraton ayamnyo kan. Masak ayam dia. Kalau jalan ni mak anu. Sinan tu kandang ayam kamari pore tu jo. Iyo, kamari. Ka Pakanbaru pore tu, ndak ka Padang itu doh. Iyo. Buka baliak dah. Buka pulang kampung. Tangah makan dah. Makan. Jam bara, Kek? Tangah jam 8 pulang. Kampung lah 3 hari. Iyo, 3 hari. Jadi, ya, jadi teh tu nyo nalang mampir segan je, kata, baru cuma sekolah, kata, imbau teh. Minta ko sembilan lah. Itu dikecek nyo, rajin-rajin baraja, beko dapek beasiswa kuliah di Padang, dapek doa sarjana. Nah, di Padang banyak lo ungkuang-ungkuang bagai. Iyo. Itu wak makan, Pir. Iyo, itu, eh. Nak dibawa itu lo. Ado lo, lo, batanak dibawa, eh. Tu baru yang beda dibawa, eh. Pado ndak ado nan ka dimakan wak tu. Oh, telepon awak kami duo sipirnyo, ah, bisa makan duo mah aja. Kironyo mantantang urang tu, lamo urang kami makan, kami makan itu tu deh. Baladang tu baladang basah tu. Baladang basah tu aja tu, ah. Ini baladang ko digoreng kini, bisa, bisa, ah, goreng. Oke, goreng kini, makan kini kan nambah aja tu. No. Eh, nyo tu ambiak ndak dalam rumah tu, nyo sombong siko. Rumah ado ambiak. Atau dek tu jualan lauk ai dah. Lah. Enak, enak. Nunggu kami lah kau. Iyo, nunggunya leh. Iyo, iyo. Panek tagak duduak cik. Manjamu selera, guys. Selamat Hari Raya. Makan dulu, guys, di Pekanbaru. Pai barayo. Budi Mulyo, Pekanbaru. Lah masak nasi capek ah. Mang, lah, Mang, lah, Mang. Dah. Dah, dah, dah. Nah, direkam ni kan, wah. Iyo, tadi nak bakecekan, kalau bakecekan dijapuik, ndak ado mangecek. Ah, berarti dijapuik je ka siko, rekor. Ini bawa dah, Bang. Penting, baru rumah. Bueklah banyak-banyak, katonyo gue ni. Bueklah banyak-banyak, kami banyak ai. Yo. Awak ka jalan kasah tadi manjapuik samba. Iyo nyo anu, ndak dijapuik beko, beda. Hai, pacar lah masiak kunik awak, kunik awak. Kunik lah masiak, pacar. Pantaknyo lah kariang. Aman lah si Haji ko. Awak ka mintak karajo je. Ka mintak karajo lah, lah labiah saminggu di Pakanbaru, ndak ado karajo. Karajo baliak ko, manga baliak ko, manuang ka manuang, manuang ka manuang, makan manuang, manuang ka manuang, makan ka makan.